Gua udah dari tadi sama Ucu. Lu udah pada ngerjain tugas? Tugas siapa? Tugas dari Bu Epa. Iya kan? Iya. Gua sih udah tadi sama Ucup di kampus. Aus nih. Oh ya udah, lu pada mau minum apaan? Gue es teh dah. Ya udah, lu apaan, Le? Sama. Sama deh gue Ya juga. udah, es teh 4 berarti nih ya. BTW. Oh, es tehnya 4. Rin, lu kemana sih? Ke Bogor gua. Bogor sebelah mana tuh? Tuh asik banget tempatnya. Iya, di Sentul enak banget dah, asli ada kafenya. Tempat ngopinya juga ada, pokoknya sejuk dah. Masa dah? Terus itunya kopinya enak gak? Ya enak sih, kalau menurut gua sih worth it. Tugas yang buat minggu depan gimana? Bang, es bang. Ya, tenang kalau. Ya. Ya. Ayo kita balik. Duluan ya, Le. Gue sekalian mau pinjam Presi sama Basit. Mana lu, Le? Buru-buru amat. Tahu. Baru jam berapa, Le? Es aja belum habis. Tahu. Masih banyak gua. Sebocah. Buru-buru banget, parah bener. Belum juga kelar nih minum. Ah, agak seru lu, Le. Ah. Udah balik aja, Cup. Lah, iya. Es belum dibayar lagi. Yang bayar ya? Ya udah dah, gua dah. Gua punya job buat lu. Lu tahu orang ini? Lu kenal? Beres. Kenal kan? Beres, beres. Habisi dia, buat dia menyesal seumur hidupnya. Oke. Cong, lu yang jalan. Siap. Udah. Oke, gue tunggu kabar dari lu. Gimana, Cong? Dia udah lewat nih, Bang. Sendirian. Sikat. Oke, muncul. Apaan, Bang? Matiin dulu, Bang, motor lu, Bang. Lu ngapa, Bang? Lu mau nyari duit sama gua? Udah banyak macet lu. Apa berhentiin gua? Aki. Ya, sabar dulu, kan gua mandi dulu. Udah ya, buruan, lu ke kampus mau beli apaan emang, Sok? Buku buat tugas. Udah yuk. Topi gua ketinggalan. Ntar lu, Cup. Gua ada urusan nih. Ya udah. Lu tunggu tempat biasa ya. Oke. Warung biasa kita nongkrong sama bocah. Yuk. Ya. Oke. Gua bentaran doang. Oke. Gimana, aman? Aman. Woi, siapa lu? Lu lupa siapa gua? Ngomong sama gua. Siapa yang nyuruh lu? Hah? Ngomong sama gue cepetan. Siapa? Dia orangnya? Iya. Bayar berapa lu? Ngocol banget lu, habisin gua.